This campaign khai tong pruno tini sung Rosros nagor puila sung complete khai aro poritramo pai hai sung jolai tisha hapka jolai tishani Chandra Kumar para was sung hai sung nuk phai ke khoroksa takhu bulaino sak Hamya klaijak thanai almost 1 year hai romine bini sak Sori Hamya ka blai depression no bini hik song thimani pore chintao klai bo hayeng thangka kai ojorao sungbono rangpusawa ko khaimani phano ese oroni tuidul nai enginai sing nainer bagi phaikya blai kha khamka bini cherei rok bokri kai bono bo hainugu sing blai khe dukhu nangkha ka buskangni salo sungtam khaimano abono wan suklai tong haise nai nei di kabangma jagao bo hainung tong haisi jaga jagao ang prai 27 isimi phainu phaimani almost omti high case kabangma jagao malai khesing sini blai khe challenges kotor buskani salobono obo hai chugya nukhungo bai ke sing connect ngai ja mansak sini torof theke chubai mano haisi I think BJP hai rok bororok chuak ningna rang riya kare jaga jagao bulai toklai sabaina ni bage rang use khaya kare obo hai scheme ni bising tei lokorokno hamkrai renani chubanani oborok suwan suke blai khe chawo and sini bising tei ja mansak singbuskani salowan suknai tei khlaini haisi election of paimani yagulo onukhuwa taisa phainai phinaro ke kok deroi rukha election paimani pore sung taisa phainai phine sung list out khai tong kabangma DCO je jagao sung thangka abo hai jagao kabangma jagano nukha sung one by one ja mansak paimani pore sung thangi nai nei tabo election ni je period of time o sini tai 8 din si tong siwo sung blai jora kom ni bagai sung malai borok no obono sung kok ri tong je buskani salo sung borok no naina ni bagai ta saro bemar to belani kirima sicha bo ba he bemar o khana bahai over I think due to depressions due to bini kabangma stress level tongo high bini bihik thika ekdige basabati kri gobo hai jora rogo bororo manushik ni ekta durbol tangai hopeless ngai thang haise gobo hai jorao bini omting mani no nugui bini nok ni ama songobono tui tini naikol tong haita I think buskangni salo oborok no tui bosung blaike list out khaisung nainani dorkar haise bini umoro ki busuro bisi tong ye I think 45 50 around amsurok ni bising no ta